بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، محمد ابن عبد الله الصادق الوعد الأمين، وبعد. Wadjema zangu wa kiislamu, rienshi harimwa ye épisode ya mwando, ikao ngelahikianao no mpango ikao ndo rautsungua, ridje rienshi harimwa wo mwezi mtukufu wa baraka unu. Na ndo mpango ikao ngorisomeshao, ngorirekebeshao enamna mwisilamu yabidi yatsanganye nyi hayati mbili, ikao ngizo muhimu harimwa uhayati wahahe. Ndo uhayati wa akhira, ikao uhayati uwo ndo waka sibabu Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yamuumba, yambeha harimwa ye dunia yinu. Hama nde namna ikao ndo raonesa harimwa o mpango wa mwando, hau harimwa ye épisode ya mwando, ya ukana Mnyezi Mungu tabaraka wa taala خلق الإنسان, haumbu mwanadamu ili yarende, ili yadje harimwa o ulemengu unu yadje yamuabudiye. Idhan o uhayati wa mwisilamu, wa uyenshi harimwa ze awamiri za Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, yatekeleze izo ikao ndo Allahu jalla wa ala yaamrisha yazifanye, wo ndo uhayati wa mwando. Yabidi mwisilamu yende mbiyo ya udjuwe. Haukana oka uhayati uwo, hwende mbiyo hudjuwa, ngodjo hunika bahati ya ukana ngodjo enshi ndro harimwa ye dunia inu, baada yapvo maudu siku ya kiyama udje wende waenshi ndro bo mwisilamu. Na kuna ushinda bo mwisilamu uyenshi ndro harimwa ye dunia inu, eka kudjenda mbiyo warengeza o uhayati wahaho wa akhira. Hauka haina wakati mwanadamu yashinda yarekebesha o uhayati wahahe wa akhira, basi wo humfaidisha harimwa uhayati wahahe wa dunia. Ama wakati ikao ndo mwisilamu yatsushinda yarekebesha o uhayati wahahe wa dunia, yo uka harimwa udziro hoshinda yarekebeshe o uhayati wahahe wa akhira. Yo nde mana ikao leo yinu, rirenge bahati yinu, rionese namna ladhimishiwa mwisilamu, reka mshe, reka mume, yaladhimishiwa yaprépare o uhayati wahahe wa akhira. Mtukufu mwisilamu ikao ndo undungao emakati yanu, kuna ushinda urengeze o uhayati wahaho wa akhira إلا بأمرين أساسيين. Illa ndeka hudjuwa ndrongoo mbili, ikao ze ndrongoo mbili izo ngizo muhimu uzidjuwe. Awalan, ndo udjuwa izo ikao ndo Mnyezi Mungu subhanahu wa taala yandzao uyenshio harimwa izo, na iyo ngendjiyao harimwa ze awamiri za Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yahuamrisha. Baada yapvo, udjuwe enamna ikao nde mndru ikao Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yamtsunguwa, yadje yahusomese ze ndrongoo izo, ze awamiri izo, enamna yazitekeleza, ne namna yazisomesa. Yo nde mana ikao ngarirengao ye fursa yinu, ripare o wendji waho Uisilamu, au ripare ye piya yaho Uisilamu, ikao ngwatarajiyo maudu siku ya kiyama, wadje wende waenshi ndro, wende mbiyo, wadjuwe warengeze o uhayati wahao wa akhira. Watukufu, mengoni mwa udziro ikao ndo rienshiyo ezama ya leo, na ne makalima ikao ngariyaishiyao harimwa ezama ya leo, ikao ngaritaajabisao, au ngao, yani ngao harimwa istiajabu eka mndru ngwaishiyo, ndo wakati mndru yaishiyao baadhi ya Waisilamu yaonesao makalima hama nda yanu: o Usilamu unu udziro. Emafundi ngwambao zindji, eza kweli ndazi, eza ndrabo ndazi, erirenge ndazi, rirentsi ndazi. Ze difficultés zontsi pia watukufu, ngaziremao baadhi ya wanadamu, zabari haukana kwadjenda mbiyo, wadjuwa enamna waladhimishiwa wasatisfaise ye mfomi wao. Kwadjenda mbiyo, wadjuwa enamna yaladhimishiwa waabudiye ye mfomi wao. Kwadjenda mbiyo, wadjuwa enamna yaladhimishiwa watekeleze ze awamiri zahe mfomi wao. Yo nde mana ikao ngwaenshio harimwa udziro wa dini, o udziro wa dini uwo wabaliya harimwa udziro wa maesha. Na ngebidiyo mwisilamu elewe ya ukana, haina wakati ikao nde dini yahaho iliyo mbi, apvo nano uhayati wahaho ngodjo kawiyi. Mnyezi Mungu tabaraka wa taala haronesa harumwa ye Qur'an ye dalilu yahe mirongozi iyo, na ndo wakati jalla sha'nuhu yarambia yaukana, baada أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن أعرض عن ذكري. Mnyezi Mungu ngurambia ukana emndru ikao ngudjo pva dingo ze amri zahangu, ngudjo pva dingo izo ikao ndo naamrisha, basi Mnyezi Mungu tabaraka wa taala haonesa difficulté mbili ikao mwanadamu ngudjo ziashi. Ye difficulté ya mwando, Mnyezi Mungu harambia harumwa ye Qur'an yaukana ngudjo mnika maesha masongefu. معيشة ضنكا, ngudjo mnika maesha masongefu hunu duniani, maudu siku ya kiyama, yaridi yende yambaithi mfumatso harimwa usongefu raha nu ikao ndo yaenshi harumwa ye dunia yahahe. Zabari, hauka mwanadamu woyi kadjashinda yenda mbiyo yarengeza o uhayati wahahe wa dini. Kadjashinda yenda mbiyo yarengeza o uhayati wahahe yatsahawo yadjo ende yaenshi ndro harimwa ye kiyama yahahe, au ye maudu yahahe, au ye akhira yahahe. Idhan, le suala libaki pvanu, namnadje nidjoka urengeza o uhayati wahangu wa akhira? Namnadje nidjoka utriya nuru o uhayati wahangu wa dunia? Watukufu, le djawabu ndalinu, ndo henda mbiyo usome ye dini ikao ndo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yahuamrisha. Namnadje ndjoka usoma? Ngodjoka usoma hama nde namna ikao ndo wandru waritrendeya wasoma ye dini inu, na ndo wananyasi maswahaba. O wananyasi maswahaba wasoma ye dini namnadje? Waisomo o mahala ikao ndo ya ladhimu. Wairumia o mahala ikao ndo ya ladhimu. Baada yapvo wahundru ne ziliwa izo ikao ndo za ladhimu. Leo yinu, eka husomo ye dini mahala ikao tsi ndo haladhimu, lawa harara yaukana ngodjo enshi maesha ikao tsi ndawo utamaini uyenshi harimwa iyo. Na nde wadjau ngodjo hundra ziliwa ikao, eziliwa izo tsi nde ziliwa ikao ngotarajiyo. Idhan, haina mwanadamu Isilamu ikao ngwandzo yadjuwe ye dini, ngena ndrongoo ndraru muhimu yabidi yazidjuwe. Awalan, ngebidiyo yarahatsi omo wahahe. Ndenu rambao ikhlas. Yadjuwe yaukana kana ushinda yatekeleze amri za Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, tsi mpaka hende mbiyo hamdjuwa jalla jalaluhu amma nawalu. E ya pvili, yatsahe yadjuwe o mahala ikao ndo yarengao ye ilmu. Baada yapvo, o wakati ikao ndo yadjo uhundra o pvahanu pvastahiki yarenge ilmu yinu, baada yapvo ngebidiyo yairumie, yaenshi harimwa iyo. Idhan, harimwa ye épisode yinu, ngaridjo ronese o mahalani mwanadamu yabidi yazunguliye yatsahe ye ilmu ya kisharia, hakadwa pvili ni namna ladhimishiwa yairumie. Watukufu wa Islam, Mnyezi Mungu tabaraka wa taala harambia harimwa ye Qur'an yaukana, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Mnyezi Mungu harambia ukana o wandru ikao ndo watekelezao ze amri zahahe, hauka wo ndo wamriyao, ndo watekelezao ze amri zahahe, basi o wendji wahao ndo wandru ikao wasomo ngwamdjuwao jalla jalaluhu amma nawalu. Idhan, Mnyezi Mungu wadjau hariamrisha risome, na ndo wakati ikao sontsi pia ngaridjuwao yaukana ye amri ya mwando ikao ndo Allahu tabaraka wa taala yaiamrisha ye mtrume wahahe, ne mtrume wahatru Muhammadun alayhi salatu wassalam, na ndo ukana yasome. Iqra, soma. Idhan, ulawana ne nida iyo ne amri iyo, kedjaka uamrishiwa mtrume swallallahu alayhi wasallam waishe, sha haina mndru ikao handjia harumwa ye dini yinu, ngudjinasibu ne dini yinu, ngebidiyo yende mbiyo yadjuwe ye dini yinu, ili yaabudiye Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, ye namna ikao ndo ya ladhimu. Yo nde mana ikao Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, o wakati yakahandza yasomese ye mrumwa wahahe, ne mtrume wahahe, hatsunguwa mndru yamnika uaminifu yadje yamsomese, na Sayyidina Jibrilu alayhi assalam. Mnyezi Mungu tabaraka wa taala hadjodjuwa yarenge ya ilmu ikao ndo yaimilikiyo Allahu tabaraka wa taala, na ilmu ikao ndo yandzao yainike mtrume wahahe, yamwangeleleyo harumwa shitswa shahahe. Sha Mnyezi Mungu tabaraka taala harende hapveha Jibrilu alayhi salam yadje yasomese mtrume alayhi salatu wassalam. Iyo dalili ya ukana ye ilmu yeke rondolwa. Iyo dalili ya yonesa ukana ye ilmu yeke rengwa haina mbapvi hanu, sha ngiyo no mahala ladhimisho irenge. Iyo nde mana ikao ngetsashiwa hosoni mwa Muislamu yazunguliye, yadjuwe o mahala ikao ndo yabidi yasome yadjuwe o ye Mungu wahahe. Iyo nde mana ikao leo yinu ngarienshio harumwa udziro wa dini. Sababu haina mbapvi hanu ikao ndo pvavumbulwa dini, mndru ngutsongodjeleha. Haina mbapvi hanu ikao ngapvavumbuliwao ismu ya dini, mndru ngutsongorambiyo hende, pvwatsina kana mndru hatundu, e mndru wa ikao ngamna kentsi Nimwishiliye izo ikao ndo yambao, nirenge izo ikao ndo yambao, nizirumie izo ikao ndo yambao, e mndru woyi ngena istishhada ya ukana hasomo ngudjuo izo ikao ndo yambao. E mndru woyi ngena istishhada yonesao ya ukana zinu ikao ndo yambao zinu, nezirenga tsizirumia, ngazidjo unifai. Watukufu, namwangaliye namna ikao ndo rienshio. Ngarihundrao ya ukana wendji hosoni mwa Waislamu leo, wadjo handza wa adore Mnyezi Mungu, wadjo handza wa abudiye Mnyezi Mungu, he namna Mnyezi Mungu yandzao, ne haina Mnyezi Mungu ya amrisha, sho wandru wao ngwadjihundrao ya ukana ngwaabudiyao Mnyezi Mungu nayi, ngwaabudiyao Mnyezi Mungu ye namna ikao tsi ndo yandzao, za bari, ha ukana izo ikao ndo warenga ulawana ne dini, kazidjalingana nizo ikao ndo Mnyezi Mungu ya amrisha. Idhan, bo Muislamu, ikao ngwandzo uyenshi ndro harumwa ye dunia yinu, maudu siku ya kiyama ndo uyenshi ndro, zunguliya utsahe o mahala ikao ndo usomao ye dini yahaho, ikao ndo mifungulio ya kheri harumwa ye dunia yahaho, wakadhalika ne akhira yahaho. Ha utimizi watukufu, harumwa ye nukta ya pvili, o wakati ikao ndo udjo usoma, utsike djatsa wawo ikao ngwasomao, ili ike titre ohao djuyu, ili wadone harumwa symbole ya ukana wasomo, sha ka mengoni mwa wandru ikao ndo wasomao, be isho mbapvi ntiti, baada yapvo urumie izo ikao ndo wasoma, ili udjodjo hundra na natija yindji hosoni mwa izo ikao ndo wasoma, hunu duniani na maudu siku ya kiyama. Watukufu wa Islam, hata nda pvanu, ndo ridjo ukaza kifu ulawana ne épisode ya pvili yinu, na omba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, ike waroha faida hosoni mwa e namna Muislamu yabidi yatsahe yadjuwe Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, harimwa ye épisode idjao watukufu. Ngaridjo hudja rienshi e namna yalazimishiwa Muislamu yarende baada yadjo usoma, e namna yabidi yarumie ya ilmu ikao ndo yasoma, he namna ikao ndo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yandzao. Mtsidiwaze wadjau ho abonner harumwa ye chaîne, baada yapvo mrudi tsena mu aimer ye chaîne yahatru, ili itriye motivation hosoni mwa wasaya, ha ukana Mnyezi Mungu harambia ukana, وتعاونوا على البر والتقوى, na msaidilane harumwa ze ndjema, baada yapvo mharazane ze mbi ikao ndo zidjo tsongeza zimporteni malheur hunu duniani na akhira. Utsidiwaze wadjau mri ikao ndo urangaliyo, eka ngawe na mulahadha, au ngawe na ndrongoo wadjo handza rihadisi, ho urantsiza harumwa ye commentaire, insha Allahu taala, وجزاكم الله خير الجزاء.